Muaj xya nqos ntev. Hmo no vais khe noj peb caug lawm. Vais khe noj peb caug teb chaws Amelikas hu plig. Leej twg qab lawm hnub no. Ob lauj kaub lawm. Poom no haib rawv tsis pub cov poj niam me nyuam haus, tsis pub cov 11 xyoo haus, tsis pub haus tsav tsheb. Gansano. Ib chim mas thaij dua.